I want problems always. God have mercy upon us. Hey! Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Yes, I dey there now, senior man. I dey there now. Senior, I don sell my Benz. I don sell my Benz give you. You still no wan leave me. Wetin again you wan make I do, kwanu? Okay, I just came back from Malaysia 2 weeks ago. Hey! I dey there now. Yes, the 500,000 kwanu wey I give you. Hey! I hold the package now. Who you say make I give am? I know the person. Okay, na your own. The one on. Which one? Abeg, good afternoon. Una sabi any Austin wey dey live around? Austin na our G na. He dey for backyard. He dey live for backyard. Na our G na. Who, you say make I give am who? The one wey wear white? No be the one wey wear red slippers. You dey see us? And na him hold the package now. Wait na. They don carry the bomb. Carry the bomb. I want problems always. God have mercy upon us. I'm telling you. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. They don carry the.